an obair an tref leis an Raidió agus pobl Gaeltachta an cí. Mlíonna tu muidir túir tehantas go grúpa nach bhfuil fo fada sin ar síl, grúpa tá chur na Gaeltachta an cí mar bhfuil pobl agus gréas an croíach go pein le féin o lucht láidir a go téin frosin. Agus sníad a cum an lán Gaeilge go chuid an chumulhar hes Gael a tam le clia na Gaeil Óga. Síl áhíle agus dé tháinig bhaintíí caiint le chéile agus iad gur cum an pellebun. Agus cuman é sin inamachta sé ghlochábhan na Gaeilge san áirt chaidhíocht le chéile agus pobl nó bhunam. Agus thosa siad a tréineáin, agus go luan bhliain dar cían thosa siad a gimmorst, agus bhín síl cosra. Agus dás an méidir miliúí I bhí apar as bleachtaí as na cantar Gaeltachta agus as choiltear go tíad chumán. Well inis tá síl sin a bláthú mar tá 300 báil níomhach in san goman agus iad a meala tuile, tá pen na bhar agus pen na mán ómánaíocht agus cmóga Jacob agus tús coronis le struchtúr faoi ís. Tá fís an láidir Jacob, tá plan forbach a cor le chéile, agus obair a dhéanais le páist agus le chlopthach a orgort le go mé na Gaeil Óga fás tilas le blianta más rúd. Ach ní Gaeilge ní bháinead, mar nach bhfuil an chaidir an begimmarteach an edid. Agus tá cumorta sí ag fula grúte le rion blianta nó sé fort na himmartha, cumorta sé céint bag nach chola blion beo ó buna bhéad. Rinnemuid comisiú ar a bísa álína seo, agus tá sé dionanta go dealhar dóir Jarlath Daly, agus sé an fear céanna dhéanas na Gradam chumá. Agus is na téamaí a thugmuide go Jarlath agus a gobar ar a bísa seo ná pobl, teanga agus cumúir fes Gael. Mar snéal náidíide go smúr an méid atá ins na Gaeil Óga agus go raibh fada búnaid. Bhil an chuirthóirtanis go charnach an chumain ón pío mar a chuúhéocht a stechar státe le blacla sin Gradam seo agus le coppla focail ará chumá. Mar sin dúir se bulabas ó agus na Gaeil Óga. Mar muid na Gaeil Óga is mór an tantas bud choúach for seoáil agus dearad pís alína scótáin. Go deaban is mis an caihirdach ach ní bhéin sin seo mar ag an London bh baint go le club na CG tibal na tíre murach na dtíine agus a good am séir nas go dúin na hibrithe John sin ar fád. Na tiisi mothirí na banistóirí na treálathe chulamach sé bhí ganas ar bhrin mána a thógan chun bhhaile ar réir. Agus gach éan na eilíonn na chuistí agus a ceirling ar gach éan bailach beo. So bháilm mo bhuiach a scail a sin sin murach ní sin ní bhéinte héanana seo ag lecha an achta seo. A chu ríiste mo bhíle bhuichas le Raidió na Gaeltachta as an achta seo. Tá an túfáslíne as na Gaeltachta agsúla gimmerling fi láthair agus sin go duine as gach éan ceantar Gaeltachta immerling ó húsáma na ceantar go mór agus beaga so má tá cóir in ó Gaelta libh sa phríomh chathair a brígiló teach chun immerling agus mar deir maríis an bhfuil fíorthasta an dúis seo lecha. Fad saoil ag Raidió na Gaeltachta, go marí an trachta sláán agus na Gaeil Óga Had Eoin agus